Sepatutnya bagus ada buka kan. Power pun ada kan. Jadi kita duduk lama ni tuan yang duduk di sini, makin lama Aisyah ataupun lepas Mekah dia kata budak. Contohnya saya dan duduk di sini lama tuan dan puan. Itu kadang sembahyang surau sofoh saja. Sembahyang di dataran saja kan. Itu sebab kadang-kadang kita tengok orang yang duduk di Mekah bukan kita kata muktamar ni, bukan orang haji. Dia datang kalau orang haji, orang yang mai buat umrah ni Allah dia kata kalau boleh tak mau tidur lah di hotel tu kan, dalam masjid yang ketika buat ibadat. Tapi kalau kita tengok bangun pagi tadi depan, Alhamdulillah semua kita dapat tutup Hajar Aswad. Ni orang tutup Hajar Aswad lepas kita. Jadi macam pasal apa? Pokoknya termasuk dalam sindiket tutup Hajar Aswad. Dia dah kan orang-orang macam tu yang buat kerja-kerja macam tu. Dia pegang kita, jom nak tutup, kita mesti tutup. Keluar tutup tu dia buat buatan. Dia tak ada orang. Jadi tentang kenapa ada orang yang macam tu kan? Kenapa ada orang yang kadang-kadang kalah pada nafsu dia? Walaupun ni tanah haram, Masya Allah, itu saya ulang banyak kali tu kan. Macam Imam Nawawi sebut dalam kitab yang dia Al-Muqaddimah, Al-Muqaddimah satulah kepada surah ada. Tanah suci sebenarnya dan tak memiliki dan siapa-siapa pun. Tapi dengan fadilat dia tu, InsyaAllah, Kaabah, Hajarul Aswad, Tanah Maqaf, tempat sa'i, lontar, semua tu ada fadilat yang Allah sebut dalam wahyu. Itu sebab kita main. Jadi tentang apa tu galakkan kepada kita. Tapi tentang semua amalan yang kita buat tu dalam sedikit masa saja habis terbentak seperti daun-daun yang dibatang oleh api. Dengan sebab kita tidak ikhlas, dengan sebab kita riak. Yang tu habis tu tak akan sah. Jadi tanah haram ni tuan-tuan dan puan tak memiliki siapa-siapa, tapi amalan dalam tanah haram tu. Itu sebab kalau kita tengok dalam Masjidil Haram tu, kita cuba pasti jemaah rata-rata majoritinya rakyat mana? Datuk Saudi lah ramai kan, Datuk orang Arab dalam tu penuh. Cubalah tuan-tuan, bisa orang Pakistan, India, Mesir, Indonesia, Malaysia apa semua ni tak ada. Pasal kosong masjid. Kosong masjid. Sebab apa tuan-tuan dan perempuan ni salah. Siapa yang duduk dia ustaz tu selalu sembahyang masjid Zahir? Surau kita pun Allah agak-agak tuan-tuan. Sultanah berapa orang? Awal masjid Sultanah naik apa? Naik jabatan tu tuan-tuan, kesian ke dia jadi gelap pula no? Ini macam tu lah kadang-kadang tuan-tuan dan perempuan. Itu sebab apa sahaja yang tuan-tuan buat di sini, niat dulu semua jawapan aku astagfir tu istiqamah itu penting tuan-tuan. Itu saya kalau saya cakap dekat tuan-tuan ni masa berat dia tak kepala apa lagi. Jadi saya ingat kalau tuan-tuan nak spend masa di sini waktu tak ada lah. Jadi kita ada lagi. Saya nak tanya tuan-tuan nak pergi tak shopping kat dia? Ini lagi tu memang kena set time lah. Kalau nak pergi shopping kat dia, kalau tuan-tuan lajak, kita akan solat Zuhur dekat esok kat dia. Kat dia ni masih lagi dalam tanah haram lah. Boleh dah pergi dah nanti sikit ni dalam tanah haram. Jadi kalau tuan-tuan habis awal, contohnya Ustaz, jom kita balik. Kita balik awal lah, bersampai akan tunggu kita dekat situ. Okey, jom tuan-tuan kita turun, kita tangkap gambar Nabi Hira kaki listrik tu depan tu. Lepas tu saya akan bawa tuan-tuan masuk museum. Okey, siap sekali ni. Dia ada dua museum sini. Satu museum pertabanan Rasul, satu lagi museum wahyi. Dia cerita tentang Quran saja. Yang ramai dalam yang hufaz pun ada kan. Dia ada dua museum. Sebelah kanan memang dia cerita 5 Rasul Nabi, dan last tu the grand punya cerita tu Nabi Hira. Lepas tu dia ada replika apa tu Jabal Gua Hira dekat hantu. Lepas tu dia ada shopping tu semua lah. Di sebelah dia tu museum baru siap, museum Quran besar paling dunia dan 40 meter tu ada Quran 40 meter, dia lebih dari Quran yang dari seluruh dunia. Saya nak pergi yang mana? Tengok tengah itu tak lihat tu setengah. Jadi saya ingat kita buat Nabi dulu lah no? Okay. Kalau nak apa-apa. Oh, dia memang tak hilang tu.
Uang kita mintik mau percaya dah. Dia motek kita harus ada baju kerangan tahun lepas. Cuma umrah haji semua nanti wajib pakai batik. Yang memiliki kerabat. Siapa yang paling awal apa? Tak mau. Memang tidak. Apa yang pakai ni dia mau. Semua. Ada hilang. Okay, jom. Bila dah nak. Fotokopi sini sana. Okey, kita ada masa di sini saya ingat sejam lah kot. Sejam. Sekarang pukul 8.30. Habis tayangan tu pun boleh tahan pula setengah jam kot. Dia ada banyak section kan. Gua ni. Jadi habis tuan-tuan kita keluar. Kadang-kadang boleh takut tuan-tuan nak beli kopi ke nak beli aiskrim ke apa kan. Shopping tak. Lepas tu tuan-tuan cam bah kita. Bah kita ni dia keluar api sarapan Zat. Tak tahu boleh jadi dia parking 4 lane balik. Sekejap lagi tuan-tuan tengok kat cermin tu saya ada lekat stiker kita. Ada gambar. Mai dia dekat gambar. Okey tuan. Simpan apa itu? Nak mana? Apa ni? جئت إليك يا الله وقلبي يرجو الله أكبر. Dia dah pakai dah. Sampai masuk dalam dulu. Dia dah pakai dah. Yang mana? 40 rial. 40 rial lagi dulu. Habis bagus kan. يا رحمن يا رحيم أنت ربي يا كريم يا ربي يا مولاي Kita dapat free masuk. Jadi kita dah free dah. Sekarang masuk Museum Quran. Habis Museum Quran baru kita masuk kami. Dan cumanya dia punya ni apa? Time dia akan lari sikit lah. Nanti kita akan lama. Jadi yang ke depan tu dia akan track ke depan. Boleh ya? Okey, kalau tu kalau ambil kita dekat kat kios saya. Kat kios. Hah? Yang berada di muka Al-Quran. Wah. Mana? Ini apa tu? Wah mana? Oh tu. Duk Pulau Betas. Taman? Taman mana? Tu belakang. Oh lama. Belakang Pulau Isyad. Mana wah? Ada gambar ni. Okey. Al-an anta cakalan latong Arabia. Buat live sini. Tegang. Okey. Hayya nasawir. Okey, mana? Wah, cepat. Assalamualaikum. Oh. Ada tak gift dia nampak kedai makanan. Kita ada orang gift lagi tiga. Jadi nampak dekat showroom dia. Kalau kita mau ni pun kita ada pagi dulu. Ni kita tengok. Ada rezeki entah saya masuk 2 kali dengan jemaah itu.
Lepas dari Al-Quran dan sebagainya, aku nak bayar 2 kali lah. Tapi hari ni tak tahu lah, mesti orang tak kuat pun. Ini kena program. Ini tak bantu dia. لبيك يا الله لبيك يا الله قلبي أتاك يا ربي يا الله يا ربي يا رحمن يا ربي يا رحيم جئنا إلى بيتك وقلبنا سليم نرجو رضاك نرجو عفوك يا ربنا الكريم الله الله يا الله يا الله قلبي ينادي يا الله يا الله الله يا رحمن يا رحيم صلي وسلم على النبي الكريم حول الكعبة نمشي والدمع في العينين ندعوك يا مولانا في السر والعلن اغفر ذنوبنا وارحم قلوبنا واجعل لنا نورا في الدنيا والدين يا الله يا الله قلبي ينادي يا الله يا الله الله يا رحمن يا رحيم صلي وسلم على النبي الكريم يا رب يا رب لا ترد دعائي يا رب يا رب حقق لي رجائي يا الله يا الله قلبي ينادي يا الله يا Masuk bagian ni pula. Next section. يا رحمن يا رحيم صلي وسلم على النبي الكريم لبيك يا الله لبيك يا الله أنت رجائي يا ربي يا Para jemaah dipersilahkan mengambil gambar ataupun video, tapi dimohon tidak memegang barang yang ada di dalam. Ya, silakan. لبيك يا الله لبيك
قلبي أتاك Tidak sesuai dengan tuntunan tersebut dimusnahkan, dibakar, dimentai. Hanya mushaf Utsman saja. Mereka gunakan tulisan kopi dan menyetorkan kopi. يا ربي يا رحمن Mulai dikatakan dari يا ربي يا رحيم جئنا إلى بيتك وقلبنا سليم نرجو رضاك نرجو عفوك يا ربنا itu atas permintaan dari salah seorang biasanya mau sekian pada يا jadi beliau beserta wanita berkat dari atau harapannya. Jadi empat titik sebuah perbedaan. Jadi kalau di atas berarti di bawah berarti Kenapa mak? kalau di dua berarti Woi, baca. Baca apa? Api di bermuda. Sarawak. Alang gambut. Nah kemudian yang ada di sebelah ini kita boleh tengok juga Al-Quran setelah tersebar tadi dia disebut dengan berbagai jenis tulisan atau jenis kaligrafi atau berbagai macam khat. Ini namanya kufi. Yang di sebelah sini ini dari dinasti yang ada di Spanyol, Andalusia. Mereka pakai tulisan Andalusi. Nah kalau yang macam ini biasanya qiraatnya berbeda dengan yang kita baca. Biasanya orang di sana pakai qiraat waras. Kalau kita kan pakai qiraat hafaz, jadi beda qiraatnya, bacaannya. Di sini huruf qafnya titiknya seperti huruf fa. Ya, huruf fa kan titik satu di bawah. Nah, di sini huruf qaf seperti itu. Jadi kalau huruf fa titiknya di bawah, huruf qaf titik satu di atas, macam huruf fa. Seperti itu. Nah, yang di sebelahnya lagi ini dari dinasti Mamluk di abad ke-8. Ini yang dari Mesir. Nah, di sini sudah rapi, sudah cantik, dan ada tanda khasnya, itu gambar ayatnya itu biasanya gambar bunga atau gambar kumbang. Itu ciri khas dari dinasti Mamluk. Mushaf di sana di masa itu menggunakan tanda seperti itu. Tulisannya menggunakan khat muhaqqaq. Ya, kalau yang kita baca sekarang di mushaf-mushaf yang baru sekarang itu mengikuti dari tulisan Ottoman atau Turki Utsmani. Mereka pakai tulisan Nasri. Nah, ada juga salah satu contoh di sebelah sana yang sangat besar. Itu adalah Al-Quran terbesar di dunia saat ini. Nah, ini menggunakan jenis tulisan Nasri. Kalau ini yang dinasti Mamluk dengan jenis tulisan sulus. Nah, ini muhaqqaq, ini sulus. Silakan ya. Anak ini kalau Pakistan dia mampu terbesar di dunia. Duduk deh. Ya. Dapat gol najis Quran terbesar dunia. Mana daripada kain dia punya misir. Tak nampak tu. Dapat jenis dokok ni. Sekarang kami berada di Museum Al-Quran di Makkatul Mukarramah. Ini adalah Quran yang terbesar di dunia. Quran yang terbesar di dunia. Ada Italia, ujian Jerman yang pertama kali mungkin. Kemudian dia tulis Yang berkisah pada tafsir wasiat yang itu. menafsirkan Quran banyak mana kan. Okey, sini. Betul penting. Allah. Berbagai koleksi cetakan Al-Quran yang terdapat di seluruh dunia boleh dapat dilihat di Museum Al-Quran di Makkatul Mukarramah ini. أنت نور في الحياة Masya-Allah.
Ya, berapa? Dan suaranya dari alat yang di atas ya. Boleh pakai earphone. Imam-imam ni. Ya, ini para imam. Para imam Masjidil Haram. Dan di bawah itu speaker yang hitam di atas, di bawahnya bisa dengar. Kena duduk bawah ni, bawah dia dengar. Ini set-set yang ni pun ni, yang lalu kan ni. Kau tak faham. Biasa ada lagi. Tapi dalam minggu ni tak ada jadual dia. Mana nak? Ini lagi. Mana buat? Benar ni lagi. Ingat? Ini mana? Warna. Dulu macam tu lah simbol. Bahaya no. Bahaya. Jadi mahfaz untuk Quran. Buat lu buat lah. Buatlah. Dah pakai line Saudi. Buat lah. Ni apa dia? Allah. Dia perempuan, dia jahit. Ya. Nah, ini ada juga yang dituliskan tasrah. Dan itu ada yang sangat kecil tulisannya. Nah, itu katanya sehalaman itu, kiri kanannya itu 1 juz. Nah, iya. Ada pula di sebelah sana yang dari Iran. Kita boleh tengok juga di sebelah sana. Itu 1 juz. 1 juz 1 muka. Iya. Kiri kanan itu Oh. 1 juz. Oh, kecil ya. Bukan mata kena cekap. Mata kena tebal. Spek kena tebal. 1 muka 1 juzuk. 2 muka tu lah. Tulisan halus lah. Oh, tu dah tu. Zoom lah. Oh. Dia kompakkan dia kata 1,250. Ya. Yang dia cakap yang kecil yang tu. Kalau kuncinya itu dari balik. Ni pintu apa ni? Ini hanya replika karena yang asli masih di sana di pasar. Jadi sejak zaman dahulu sampai sekarang yang tercatat cuma 5 kali. Ya, yang tercatat cuma 5 kali. Kunci? Kalau kunci udah sering. Ya, kunci udah sering. Jadi dia kuncinya itu setiap kali diganti pasti ada nama rajanya di sana. Di kuncinya itu. Ini balik Abdullah. Ya. Sama belum. Belum. Ya. Oh, kalau ini sudah dari hari apa kemarin sampai Mekah? Hari ketiga. Hari ketiga. Jumat. Kamis. Kamis malam Jumat ada tengok ke dalam masjid nggak? Jam sekitar jam 11 atau? Nah, pada itu kalau nggak salah rombongan pangeran masuk ke dalam Ka'bah. Ya, betul. Ya. Sama Erdogan sama yang dari Pakistan. Sahab. Ya, kalau dulu pintu Ka'bah itu bentuknya langsung seperti itu tidak. Dia berapa kali runtuh dibangun lagi. Nah, ya yang ini hanya tiruan saja yang emas yang di Masjidil Haram. Ya. Emas 280 kilo mas.
Nanti setelah dari sini akan disambung dari Ada ni. Apa tinggal? Weh. Weh. Duduk sana. Tak nak masuk. Apa? Selfie lah. Tak apa. Jom yang jauh boleh mendekat, yang dekat tepat tetap merapat. Ini tak boleh menjauh lagi. Jangan Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah Sireh Travel masih pada semangat? Dompetnya masih pada semangat? Tak semangat, kurang. Kita doain atuh ya dompetnya makin tebal ya. doa amin. Iya, amin. Amin. Jamaah, ini adalah bagian terakhir dari museum tempat melontar gitu ya, tapi bukan melontar batu, melontar rial gitu ya. Melontar rial. Di sini kita jualan. Pertama di sini kita ada botol gitu ya, tahan panas, tahan sejuk sekitar 8 jaman kurang lebihnya. Lagi promo jamaah, yang tadinya 70 rial dapat satu, sekarang buy one get one free gitu ya. Selama bulan Agustus saja gitu ya. Selama ini mungkin beda lagi entah ya. Kita pun menyediakan jasa custom nama, bisa di botol, sejadah, gelang, kalung, semua barang di sini bisa tulis nama jemaah. Kedua jemaah, kita ada paket yang lagi cari hadiah gitu ya, hadiah dari Mekah ataupun Madinah. Kita ada paket, satu paket yang harganya dari harga 100 rial jadi 49 rial. Isinya apa saja? Ada sejadah Raudhah Madinah asli buatan Madinah, ada botol, ada tasbih dan sebagainya gitu ya. Insya Allah bagus buat oleh-oleh. Kita pun ada parfum, kasturi ada, Zubaidah ada, Raudhah ada, sofa ada dan sebagainya. Dan terakhir, yang berminat mewakafkan Al-Quran di Masjidil Haram buat sedekah jariyah silahkan. Pembawa kafannya mau wakaf sendiri bisa, tak mau repot tinggal bayar sama niat saja, kita yang hantar ke Masjidil Haram gitu ya. Cash debit, masyarakat, uang ringgit kita terima pembayarannya. Jom jamaah lihat-lihat dulu silahkan. Yang ud. Ini yang ud nomor 2 bagus. Oh, yang terbaik ya? Yang terbaik yang ini. Hah? Yang terbaik yang ini nomor 2. Okey, video mana? Kita buat video, cakap apa sikit? Alhamdulillah sampai je. Kita dah selesai untuk masa pertama, iaitu tengok museum Quran. Alhamdulillah selesai. Cakap sikit. Cakap salah ni dapat apa-apa. Alhamdulillah. Semua ada dah. Cakap sikit. Cakap sikit. Jadi pagi ni. Cakap sikit. Cakap sikit. Sila ni best. Ramai-ramai datang khidmat agensi shoes. Hah? Kita tengah agak. Jom. Jadi insyaAllah dah jom kita masuk ke museum ni. Saya nak kira kena bagi cukup. Okay. Saya dia kena ikut tiket ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25.
26 tak cukup lagi, 20, 30. Lepas tu, lepas 3, 2 orang macam boleh. Muzium Wahyu. Kita baca kat belakang dulu. Kita main persilahkan dulu. Kita nak Muzium Wahyu. Inggeris ke? Bahasa Melayu? Melayu lah Ustaz. Kita Lebih sekolah memahami. putih semua kan? Putih. Putih ada. Balik ni kiki hijau. Orang Melayu lah. Buat lah kan? Tak sabar lah. Buat simpanan. Lagi tuan-tuan habis muzium macam kita jalan juga. Last dia sama juga perangkap dia. Kedai tu. Jadi tuan-tuan keluar tu. Boleh foto? Rasmi. Salah. Tenang. Oh. Okey, kita asing lah. Muslimat asing, muslimin asing. Yang muslimat masuk dulu. Yang perempuan masuk dulu. Oh, perempuan masuk dulu. Itu perempuan dulu. Perempuan dulu. Perempuan dulu. Mulai dari sini kisah pertama kita, kisah Nabi Adam alaihissalam. Nabi Adam sebagai manusia pertama. Nabi pertama diberikan julukan sebutan yaitu Abul Bashar. Abul Bashariyah, bapaknya seluruh manusia. Sebelum manusia, Allah Maha Awal. Tidak ada sesuatu pun sebelumnya, dan Maha Akhir. Tidak ada sesuatu pun setelahnya, dan tidak ada sesuatu yang serupa dengannya. Pencipta segala sesuatu. Dia menciptakan bumi beserta segala isinya. Dahulu manusia belum ada. Kemudian Allah menciptakan Adam. Dia meniupkan ruh ke dalam dirinya dan memerintahkan malaikat untuk sujud penghormatan kepadanya. Dari situlah awal mula manusia mendapatkan petunjuknya dari Allah. Di Mekah, Allah mengeluarkan keturunan Adam. Lalu Allah berfirman kepada mereka, "Bukankah aku Tuhanmu?" Mereka menjawab, "Betul, engkau Tuhan kami, kami bersaksi." Sejak itulah tidak bisa membaca. Jibril pun memeluknya untuk ketiga kalinya, lalu melepaskannya dan berkata, "Bacalah dengan menyebut nama Tuhanmu yang menciptakan. Dia telah menciptakan manusia dari segumpal darah. Bacalah, dan Tuhanmulah yang maha mulia, yang mengajar manusia dengan pena. Dia mengajarkan manusia apa yang tidak diketahui." Kata-kata itu pun terukir di hati Muhammad SAW dan menyatu dengan jiwanya. Maka menjadilah Muhammad Nabi Allah SAW. Jangan semua membaiki, boleh silakan berdiri. Baik jamaah semua, sekarang kita di ruangan yang ketiga. Jamaah semua sekarang sudah bebas ya, sudah boleh ambil gambar, foto dan juga video sampai akhir museum. Di depan kita di bawah ada replika miniatur dari Jabal Nur. Tempat kita sekarang Museum Wahyu di bawah kaki Jabal Nur. Di video di depan kita akan melihat informasi mengenai Jabal Nur dan juga Gua Hira. Nah, silakan jamaah semua melihat video di depan. Baik jamaah semua, Museum Wahyu ini berada di bawah kaki Jabal Nur atau Gunung Hira namanya. Dan Jabal Nur ini jaraknya sekitar 4 km dari Masjidil Haram jamaah sekalian ya. Seperti ini jamaah, jaraknya sekitar 4 km. Sekarang kita lihat luas dari Jabal Nur. Dia punya luas sekitar 1.770.000 meter persegi luasnya. Tingginya sekitar 634 meter di atas permukaan laut.
Dan di puncak, di atas Jabal Nur, ada area dataran seluas 200 meter persegi. Seperti ini jamaah, di puncak di atas Jabal Nur. Dan di mana letak Gua Hira jamaah? Kalau kita mau ke Gua Hira, kita harus mendaki, naik sampai puncak Jabal Nur. Sampai di atas, kita masih harus turun lagi sedikit jamaah, turun tangga ini. Baru kita sampai di Gua Hira. Jadi kita mendaki naik dari tangga di arah sana, sampai di atas, turun lagi tangga dekat sini, baru sampai di sini. Sekarang kita lihat luas dari Gua Hira. Gua Hira ini jamaah, dia punya luas bagian pintunya sekitar tinggi laki-laki dewasa. Bagian dalamnya sekitar 5 meter persegi, bisa masuk 3 sampai 4 orang di dalam. Di ujung depan Gua Hira ada celah terbuka, ada lubang kecil menghadap ke kota Mekah, menghadap ke arah kiblat. Seperti ini, menghadap ke arah kiblat. Baik, selesai jamaah videonya. Dan kalau kita ingin mendaki puncak Jabal Nur, ingin ke Gua Hira ke atas, dia perlu waktu sekitar 1 jam, 1 sampai 2 jam untuk naik ke atas. Dan sekarang jamaah semua di sini, saya ajak ke Gua Hira. Ya. Siap ke Gua Hira semua jamaah sekalian? Siap. Ada suaranya apa itu? Siap. Siap suaranya ya. Siap siap semua jamaah di sini, saya ajak ke Gua Hira. Wah ni lah. Macam ni. Ada keluarga boleh foto bareng-bareng, silakan. Ada jamaah lain di belakang, silakan. Bapak sebelah sini. Oh, ni naik dah ni. Sampai dah. Sahih Bukhari. Asal ni nah. Banyak. Quran yang jahit dengan menggunakan benang, tulisan menggunakan benang. Itu. Tulisan menggunakan benang. Pakistan ni. Pakistan. Bukan namanya apa? 23 tahun. Ha? Dia buat ni. Ini tangga untuk naik Gua Hira.